Kardom Karbi Anglong, pini netum tame December tarik 1 Christmas achiklo nangkelut cheng arni netum tame Christmas target tarjunji aphan chesik chedang bomlo. Lasi video kecheng pen an nanglang tha, video pangcheng pon nang ante. O kangtui nai Arnam, sining angsong kedo abang, nangphan nangrolo Hemphu. Angthek tanglo, nangkepejok abang angthek tanglo, isi ngerong idam, Kristan akhei atum an ke lasonsi itum nangkepidam. Pini itum Kristan akhei atum an ke kereng adang akhei atum ketolong atum an si. Lasonsi Judea te lapen Bethlehem rong atum kedo atum an, an David amang kethek atum an sitame pirthe atum recho keklang ke, pirthe amonit ta aning siksak dunlap pusi kepu. Nonte itum asorkar along montri jongsi aning siksak pute, police army atum anta aning siksak dun poi poi, itum iring sore tahai, theng chok tahai. Laso aphan ane apran dam. Lagi Herod aning ithi pen ajok sitame, ipot putangte lake prekdak pulo. Kereng apran klang pulo. So pusi chiklo longso pen ajok itum aphan tovar kethan pon. Hadak itum keklang ke, chiklo longso pen itum. Lasi non Arnam alam itum an le kethan chon. Christmas start kangthurlo jo. Oh, Merry Christmas. Merry Christmas.